Razrušil jesi krestom tvojim smrt, otverzal jesi razbojniku raj, mironosicam plač preložil jesi i apostolom propovjedati poveljel jesi. Jako voskresal jesi, Hriste Bože, darujaj mirovi veliju milost. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vjeki vjekov. Amin. Nek tomu država smrtnaja возможет держати человеки. Hristos bosnide sokrušaja i razorjaja siljeja. Связуем бивает ад, пророci soglasno radujuća. Predsta glagoljuše spasuši во vjerje. Izidite vjerni vo voskresenije.